daya kenlaw, inarakop ti karayan, tanap, turot kabanbantayan, ken kataltalunan. Rambakan tayo, ti kinalatak, ti may sa nga ili, apag didin namagan. Ili anapnuan gameng, banna kunang mangayen. Dagiti umini ti banna, ket naparaburan tinaduma-duma at halugadi. Saan nagrasat ti panagbannog, tamuda ti agsukisok, kadagiti pangyadan, wenno pangalaan ti pagbiagda. No panawenen ti Kwaresma, dagiti umini ti banna ket ti bilang da nga may sa balito, ti itlog ti naidumduma nga insekto, ti abuos, nga isumeten ti may sangay pagpanpanakkel ti probinsya. Ti itlog ti abuos ket naimas ken nanana masidaen. Nagbalin pa yen a pangalistuan a pagsapulan dagiti umili. Ti biag ti abuos ket manipaneknek ti kinagaget, kinatibker ti determinasyon ken pinagtitimpuyo, babaen ti panagaramid ti balayda, panagurnong ti kanenda, ken ti inda panagsubli, ken ni inada amang ibura ito ti adu nga itlog. Dayta nga inda pinagtitinnunos, ket nagbali na pagwadan, dagiti umili ti banna, nga isu ita, ti dalan ti awan sarday na a panagturas. Gagayem ken kakabsat, intayo nga rudrambakan ti Abuos Festival ti Iliaban na. Babaen kadagiti nasasaririt nga agad-adal ti Kiawit Memorial Elementary School ken Bumitog Elementary School. Agbiag banna!